Pamiarsa, nadabin pamargi pemilu warsa 2024, KPU Karangasem ngamargiang restrukturisasi ring sawatara tempat pemungutan suara, TPS, sane sadurungnyane wenten sawatara 1.700, rauh mangkin dados sawatara 1.300 TPS. Ketua Divisi Perencanaan, Data dan Informasi I Gede Krisna Adiwidana, indike inucap antuk nincapang efektivitas mangda nyikiang genah sane madohan. Punika mawinan kawentenannyane kauwah dados 1.376 TPS. Asapunika taler ring pelantikan panyiuan pantarlih kamargiang ring soang-soang kecamatan. Divisi Sosialisasi Pendidikan Pemilih, Partisipasi Masyarakat dan SDM KPU Kabupaten Karangasem, Putu Desi Natalia maosang, katahnyane wilangan pantarlih sane kalantik wenten 1.376 diri. Wilangan sane kalantik ring soang-soang kecamatan inggih punika Kecamatan Karangasem 334 diri, Kubu 274 diri, Manggis 176 diri, Abang 273 diri, Rendang 144 diri, Selat 159 diri, Sidemen 130 diri miwah Bebandem 186 diri. Restrukturisasi kamargiang sangkaning genah pamilih sane madohan. Bali Post nguningayang.